Sangrong salo Demsora Kochusorani bachainai Bipin Debbarmani manjakmungo Saidasora amchaio khlaijakha kaisa nokhla kuthum panda. BJP zindabad! BJP zindabad! BJP zindabad! Phainai 12 tarik April o chini Demsora Kochusorani mononito prarthi borom gwnang Bipin Debbarma Podumoni vote rwi kwplai khlainai. Khlainai, khlainai. Phainai 12 April ADC Chongmari o chini Bharatiya Janata Party ni mononito prarthi Bipin Debbarma Podumoni vote rwi kwplai khlainai. Khlainai, khlainai. A salo bwskangni ADC Chongbarino twiwi khlaijakha kaisa nokhla kuthum panda. O pandani bisingtwi amchaini lukurok bai salaikha koklam. Pandao kok sanani thangwi Demsora Kochusorani bachainai Bipin Debbarma sakha, lukurokni hamkrai naini kok uansuknai wngkha BJP haphang. Aboni logi logino bisi barumwi je jwngjalo kwlaiwi tongmani aborokno sokomnani nangnai hwnwi. Mano phainai 12 tarikho to Chongmari ongna thangwi tongo. O Chongmari kintu norok jotono o elakao norok already nukjak. Norokni elakao je thangnai 5 bosoro je bortoman MDC tongnai, norok bai phai na malaikha, na kok saka, na norokni elakani somosya tei kunu dino kok saka. Kunu dino kok saliya. Aboni bagwi norok o je norokni bwsa bwtwini bobiswtno uansugwi, norokni elakano uansugwi se norok kintu taklai Poddo bubarni chwngni vote mana nangnai. Karon o BJP phaiya hwnkhe le norok agami 5 bosor to bugwi khano bugwi kha, teibo agami 10 bosor chwng bugwina nangnai. Aboni bagwi chwng 10-12 din kisa porishrom khlaina nangnai, jeta agami dino chini borokni bagwi ba o ward no bahai khe chwng ekta naithok ward, development ward swnam manai, o jagani jubok rokno, o jagani bekar rokno chwng bahai khe sep sap ri manai. Aboni pasapasi o elakani lama, twi, current, nok kwrwino bahai khe chwng somadhan khlainai. Rajya sorkar to chwngno rwi tongo. Aboni pasapasi chwng ADC haphang phaimani pore bo chwng bahai khe double engine, triple engine ni madhyome chwng bahai khe samung khlai manai, gotite samung, speed o samung khlai manai development ni, aboni bagwi se o Chongmari. Aboni bagwi norok jara oro ani bises khe jubok no maximum ang norokno koboknai. Norok ano kono neta hinwi ta nahardi, ang norokni bagwi oro neta wngwi phaiya. Ang norokni bwsa, norokni ang phaio, norokni bwta wngwi se ang phaio. Aboni bagwi chwng nok kaisa hai khe kha thansa kai chwng samung tanglainani obo norok uansukdi. Ang kintu kono dino norok o jagao na ang ani bo kaisa party ni daitto tongo, ang kintu kono dino party ni sadharon sompadok ba general secretary hisabe phaiya o jagao. Ang norokni bagwi samung tangnani, norok bo ani nijiswo borok, ani Tiprasa borok, ani dophani borok hinwi se chwng phaiya samung tangna bagwi. Abono norok jotono tinini simi agami 12 tarikh o thwiya chaya kwrwi o ward no bahai khe kaham khe lead khai manai. Tachwng chini da Purno Singh norok jotono kok rikha je chwng pass khlainai. O pass khlaidi norok nai naidi, sob somoi norok ano gana manai. Norok ano gana maya hwnkhe ba kok narwkya hwnkhe norok Khumulwng to bisi chai lab oro simi 2-3 ghonta nangano. 2-3 ghonta phai direct ano norok office o phai rom manai. Jodi ang norok bagwi kam khlaiya hwnkha khai, aboni bagwi hajar takhuk tei bukhuk norokno ang koboknai je chwng somoi nosto khaiya kwrwi agami 12 tarikh obdi chwng thwiya chaya sak, jotokhon obdi chini vote bakso o thangya sak, chwng sotorko ma tongnai, chwng o jaga chwng hojak ma tongnai, karon chwng hojak kwrwi hwnkhe elaka o borok jati dophani bagwi je borok 5 bosor kunu khlailiya, sob somoi kunu kisu khlainani bagwi se bo check liya, o borok rok bagwi chwng tamo uansukna tongba, je borok rok sudu elaka o sudu borok no nesa juari phwrwngnani simi se borok uansugo, otherwise tei kunu uansukya. Abo to norok jotono sai mano, omo ang kunu khogwi kok samani kok ya. Hai diba na? To aboni bagwi norokni next generation no norokni je bwsa bwtwino o nesa rokni hoite mukto khainani bagwi, o juari rokni hoite mukto khainani bagwi se norok bobiswt no uansuknai. Nijini jibon je wngmano wngkha, kintu bwsa bwtwini jibonno kunu dino ondhokaro ta twlangdi. Bwsa bwtwi se bobiswt le nok phainai diba? Aboni bagwi norokni bobiswtno norok safety khaina nangdi. Kuno babe se kunu jaga bui bai bibranto ta wngdi. Borok kwbangma jati dophani kintu thokainai phainai, manwi rinai phainai, 5 bosor norok bai je borok kam khlailiya, norokni bwsa o jagani local borok se norok bagwi kuno kam khlailiya, tabuk khe borok phainai borok norok wngnai. Aboni bagwi o jaga hoite sojak ma tongnai se. To ang last o mano nong thani ang teisa khulumung ani yapharwi-nai, nong thani ang mano korojor abedon tongnai, thangnai 5 bosorni bul jate o pherek twi khlaiya twi. Chwng BJP rajya sorkar tongo, kendra sorkar tongo, chwng tabuk ADC o tubumani pore chini triple engine ni sorkar wngnai, double, mane triple, double ni hoite triple o thangkha khai teibo chwng kaham khe development khai mano. To omo swkno ani kok kwcharwi ang nong thani ani paithak kok kwcharmung, ang norok ang thani kun dino nirash wng glak, sob somoi norokni bwsa hai khe norokni ang phaio, norokni bwta hai khe ang norok logi tongnai. Norok maya hwnkhe agami 5 bosoro norok ano aboni uchit sikha ridi, ang norokni thani no yapharwi khlaithai. Aboni yagulo a salo kok sanani thangwi Demsora Kochusorani bachainai Bipin Debbarma sakha, ADC haphango BJP no achuknai hwnwi. Saidasorani simi Amit ni kokthum, Chini Khorang.